Ob tog nab koj pom. Lub qub no tej poj niam tsis nyob tsev tos ua su noj tshaib plab tag npaum. Ua, khob dej noj tus khob ne. Ua, ntshe tau haus. Noj tus khob ne. Poom peb sib vaj, qab tshaj plaws haus soj. Ua cas iab tag npaum li os. Poj niam tso tshuaj los kuv a. Ua, iab tag npaum. Mus nrhiav rau haus saib puas muaj. Cov phooj ywg, lub no dab tsi? Lub no pob zeb, cua ntshai kaus hniav luv a. Kaus hniav luv tas, cov phooj ywg nej puas pom? Kaus hniav luv tas. Muab tau poj niam khob dej, poj niam los kuv na. Saib poj niam puas ua zaub si kuv ua su. Tsis mos qhuav kaj. Tsis muaj dab tsi a, mos qhuav. Kuv tus poj niam na.